hamjangmano sobani engkha risi tai hamjangmano taibo gobang khainaibo engkha risi tai hamjangmano manju rwnai eba khe grak khainai engkha puito kaisa hamjangmao risi kwrwi hinkhe o hamjangma phiya jodi no o hamjangmao eba khe hamjaklaimao jodi no risi over hai ke limit lai thangka ke o hamjangma bai thana phano chance dong risi engkha emon kaisa mani jemon muyo som kwrwi hinkhe mui hayang hanya amo hanyo hamjangmao bo risi kwrwi hinkhe o hamjangma hayang risi binmung no risi o risi kwrwi hinkhe o hamjangma tai o risi bangwi thangka hinkhe o hamjangma soknani bwkhakse thangsi abono o risi no sung midiro ma tongnai kwcharo ma tongnai bono yang boro hoya yang boro thikke ma tongnai tai nung joto kisu thikke tonibo jodo nungni puito kwrwi hinkhe nung puito khaya hinkhe o hamjangma jasa kobi phang o hamjangma nung puito kwrwi hinkhe narwini tai nungni bwkhani borokno hamjagwi tongphano haino naikna nung kono dine mangala hanke dolok tin bagi video amsungna narok next video malai phinai